Ɛn jɛ di la gɔaa kä wi̱r mi la nhɔk ni ɣöö bi ciɛw ni jɛn. Mi bi män kɛ kulɛ dho̱o̱k. Mi wi̱r la nhɔk ni ɣöö bi dho̱o̱k ni jɛn. Mi bi män kɛ kulɛ ciɛw. Cärkɛ wur nani la nɛn kuän. Mi ci kuän kuɛ a cäŋ a walɛ. Bɛ but kuän mi ci kuɛ a walɛ mɛ. A kua ca mi ciekä kɛnɛ gaatkä. Ŋän bä rɔɔdä lɔ̱ŋ. Ci cärkɛ wur nani la nɛn kuän. Mi ci kuän kuɛ a. Bɛ ciekä kuän jiök kuän mɛ kuɛ yɛ ji̱n. Ku niɛn teni. Ɛ jɛ kua kɔ cam kɔnɛ gaat kɛ ɣöö run. Bä kɔn kun wä lät kä. Kɛ ɣöö wur mi ciw män kɛ gaari. Ɛn ɛ wur mi ci män mi̱th. Kɛ ɣöö tɛ tha̱a̱ŋ wuni te mi nä la kac ran kac nɛnɛ. Ɛ ciɛ gɛmɛ cäŋ ca mɛ kɛ ɛ kuat rööl diaal cɛ dee mi dhow. Ɛ kac ɛn ɛmɔ. Kɛ ɣöö ciegu mi mi̱th nä gɔaa. Kɛ ɣöö yɛ ti kɔn ti la go̱o̱r kɛ ciek kɛ gua̱a̱thdiɛn. Ti kɛ free time kɛ jɛ. Cieŋ jɛ ala mi thi päär rɛy tɛkädu. Mi ni ciegu pen dhow dee ku la lɛŋu. Kä ciegu mi yaak jɛ cieŋ jɛ ni yiëk kuethi jɛ. Bä ni ji̱n gua̱a̱th lätdä ti̱mɛ ni ɣän walɛ mɔ cɔɔl ni ben gua̱a̱th lätdä. Bɛ ŋä bɛ duey. Bɛ ŋä bɛ kueth. Bɛ ŋä bɛ cany. Bɛ ŋä bɛ lɛl i̱di. Mi dee ciegu mi dhow derɛ la lɛŋu. Okay. Kɛ ɣöö ji̱n ni ɛmɔ bi̱i̱ni gua̱a̱th lätdä mɔ ci ben. Ci ciegu jomdɛ bi cim ci jomdɛ nyɔk ciem. Ciɛ dee cim nhiam nhiam nɛɛni diaal ciɛ dee kä ti kɔn ti la go̱r kɛ ciek. Bɛ rɔ liak bɛ bi cɔwdä mɔ ŋä nhɔk ŋä cɔwdä mɔ ŋä nhɔk ŋä. Okay. Kɛ ɣöö cäŋɛdan cä yɛ jiök ji̱n wi̱r mi la tɛth kɛ lɔc ciëwdu. Ɣöö ji̱n ca mi kuän ciëwdu. Okay. Ci mi kä thuk. Kɛ ɣöö tɛth tha̱a̱ŋ gutni ni ɛmɔ bi wi̱r luɔth kɛ run waŋɔ. Bɛ kam ni yio̱w mi läk kä ciek bä jiök yio̱w ti̱nä bia rɔ ku lo̱k kɛ kuän ni kɛ. Yɛn ɛ gaatku yɛn ɛ dämaari yɛn ɛ ŋa̱a̱ni kä ji̱n puɔ̱nydu wi̱r. Ŋän ɛ bä ruëë kä thuk. Okay. Mä mi̱th kä thuk kɛ pathur. Bi cay ma kä thuk. Bi a ci cam kä thuk. Bi ben nyin cäŋ kɛ tɔ̱ɔ̱c. Mi di ci ku lɔc moc tɛth derɛ la leŋu. Aŋän thimɛ dee lɔc ciëwdu moc tɛth kɛ jɛ. Nɔmɔ ni bɛ jac ciek kɛ ɣöö bɛ nuään. Kɛn ɣöö mi duec ciek kɛ duec nɛn ca dee duec kɛ ciek. Kɛ ɣöö thaban ciaŋ cieŋ tekɛ tha̱a̱ŋ dueeri ti la palkɛ. Tekɛ tha̱a̱ŋ wuni ti a thi̱n ti bi raan bi dueeri raan ciekɛ bi raan ciekɛ jɔlɛ kɛ yɛni. Bi raan ciekɛ jɔlɛ kɛ yɛni. Cärkɛ wur mi lat dhɔra run mëë lakin cä cuɛ di bi lɛ lɛr. Mi cɛ wee duee ciekɛ la jɔlɛ ɣäm ciekɛ dee yiëth kɛ bi̱th. And then bɛ ciekɛ kulɛ duee kɛ ɣöö thil gua̱a̱m bä bi ciekɛ rɔ bar thi̱n. Ta̱a̱ mɔ ci ciek cɛ dee mɛ dho̱o̱k thi̱n ga̱a̱n. Okay. Män ti kɔn cɛw ciɛw ciɛw kɛ kɛ ɣöö nɛnɛ cakɛ mi̱th ɛ cɛwkiɛn. Okay. Ci mɛ nɛn män nä rɔ̱ dämɛ nä mɛ nɛn Isaac cikɛ tuɔɔp kɛ tuɔɔp ɛmɔ cikɛ tiɛth cuɛtdä nɛ. Ci ɣöö ci cɔw dee rɔ sacrifice. Kä ɣöö a bɛ kɛ ka̱m ti kɔn i̱ go̱o̱rkɛ kɛn. Okay. Wurɛ kɛ cäŋdä kɛn wäär kä ɣöö nɛnɛ run bi ga̱a̱tkɛ ba ŋu cam ɛ kɛn. Bi mänkɛ ba ŋu cam ɛ kɛn. Kɛ kɔr path beo bi yimɔ ba yim mänɔ ba yim mänkä. War mɔ ba yim mänɔ ba yim mänkä. Arbiɛt ba yim mändɔ ba kɛ yim mänkä. Ɛ ciɛn duɔ̱ɔ̱r mɔ ba yɛ yi ɛ ciek ɔ ba yi män kɛ. Ɛn jɛn bia nɛn wanɛ bi wur bɛ nuɔ̱n bi ciek bɛ kulɛ mi dho̱dho̱ mi gɔaa mi ba bɛy ni jɛ ɛ nɛy diaal. Okay. Kɛ cieku mi dhokɛ kä tithɛ kä buɔy lɛ kɛ. Mi dee pen ɔ ba bɛy na leŋu kä ji̱n wur ma bɛy kɛ ni cieku, bɛy kɛ ni cieku, bɛy kɛ ni cieku. Yes. A ji̱n wur in thuɔ̱k mi wur an cany kɛ ni ciek. Kɛ ɣöö tɛkɛ tha̱a̱ŋ wuni in guäth ɛmɛ ku wuni muɔ̱ɔ̱ŋ, ku wuni muɔ̱ɔ̱ŋ, ku wuni muɔ̱ɔ̱ŋ. Mi ciek ram, mi ciek gar kɛl mi gɔaa cɛ bä dee ri kɛ jɔk yɛn. Kɛn diaal bikɛ liɛc kɛn diaal. Okay. Mɔ liɛc kɛ mɔ ɣöödi ɣöö ca nɛn ɛ mi gɔaa. A mɔŋ nan mɔŋ kɛ kɛn bɛ ku lɛ mɔŋ mi cuɔ̱ŋ cuɔ̱ŋ bɛ la mɔŋ mi cuɔ̱ŋ cuɔ̱ŋ ri̱r ŋaw kä bi ŋaw riet, ri̱r ŋaw kä bi ŋaw riet ɛ ɣöödi. Ɛ ɣöö ci nyaw wi̱i̱ kä bɛ riet kɛ nhiamdiɛn. Okay. Kɛ ɣöö nyaw wi̱i̱ kä ci nɛn ɛ thɛk ɛmɔ mɛ wee yal nɛn ɛ. Even though ci liɛc go̱o̱r la liɛc yi. Okay. Even though ca inɛ kɛ rɔw ba inɛ rɔw. Even though riäŋi ba inɛ buɔth. Okay. Cɛ tɛ̈t ben kä yio̱w. Kɛ ruac lar kɔn ɛ ɣöö nɛnɛ ji̱n wut. Ciegu gua̱n ɛ bɛ dho̱o̱k. Okay. Mi ɣöö nɛ bi dho̱o̱k ni ji̱n wut. Ci mi la nɛn tha̱a̱ŋ wuni. Puc wut yɛn ɛ kɛ ɣöö bi tɛn ɛ kɛ thar, thar, thar pa̱ny. Thar mi jäl ɛn ɛn, jäl ɛn ɛn, jäl ɛn ɛn. Kä yɔm mi ci wä nɛn ciekɛ bi ciekɛ nɛn mi gɔgɔk mi cuw cuw mi cäŋ ni jɛn. Okay. Kɛ cɛ lar wuni ta̱a̱ ciek mi dho̱o̱k kɛ liw. Cieku mi bɛc kɛ jɛ mi dhokɛ mi tɛkɛ thar. Ji̱n wut ɛmɔ la luɔth kɛ ji̱. Kɔn ti kɔn ti la luɔth kɛ wut. Gaat ku mi nɛn kɛ kɛ ti kɛ gaat ti ŋuan. Kä nɛn kɛ diaal luɔ̱ŋ musuliya diɛn. Cieku kueŋɛ bi mi gɔaa. Ji̱n wut mɛ cuŋ a mi thiec ji̱ mi gɔaa mi kueŋ bä. Ca ji̱ kueth. Okay. Luɔth kɛ ji̱. Lakin ji̱n wut mi bi nyan na bi wä kuɛn ni ciendiɛn. Bɛ kä ci musuliya dee ciɛ bi luäŋ ji̱n. Ciɛ bi luäŋ ji̱n. Duk la wi̱i̱ döp ni kɛ na. Gaar ŋän tekɛ kamsa mi dee jɛ mi dee koc ciek kä war nun. Gaar tekɛ acer mi dee jɛ mi dee koc ciek kä dian nun. Tekɛ no, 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 no. Ci nyan na ciɛ puɔl. Ci ji̱n bä ci rɔ puɔl. My message lar kɔn wuni. Ciegu ma tiak kɛn ni jɛ. Ɛn jɛn bi naŋ rɛy nath jɛn. Ɛ wä bi gɔaa kɛ ciegu. Ɛ wä bi jiɛ kɛ ciegu. Okay. Ciek ɛ duɔ̱ɔ̱r. Ram la guic ɛ koc ciek ɛ ciɛ duɔ̱ɔ̱r. Ram ɛ kac yɛ. Okay. Koc nɛm tɛk tha̱a̱ŋ a banɛ jiön ɛnɛ duɔ̱ɔ̱r ŋä naŋ duɔ̱ɔ̱r. Cä wä dhɔl nhial ɛ dhɛk ɛn duɔ̱ɔ̱r ka̱n nhial ɛ dhɛk. Kac wä jiɛ cäŋ. Ciɛŋ cä wä jiɛ thilɛ raan. Te ni man cäŋ kɛnɛ gaat ka̱n tɔ̱tɔ̱ kuk la ŋuni. Koc ciek ɛn jɛn man company kä. Wi̱r ɛn jɛn dɔ̱r nan no̱o̱ŋ company jɛ. Ala wä mi ci ciek jiɛ cäŋ. Bi ŋa̱c wä ci nhial a dhɛk jiɛ cäŋ. Okay. Mi ci nyaw wi̱i̱ kä mi nan ciɛ nɛn cäŋ bi ŋa̱c wä nhial a dhɛk jɛn cäŋ. I̱ bɛ dho̱o̱ thiɛl nhial kä ci nyaw wi̱i̱ kä jiɛ. Bi ŋa̱c wä ci nhial ciɛ jiɛ. Okay. Ɛŋäri message mɛ la̱rä jɛ kɔn. Yani cä dɔl kɔn. Ki jɛ lɛr kɔn mi tɔŋ banɛ dɔl kɔn dee bi thaŋ ku la kith kɛn ma gaarɛ liep gaarɛ kɛn a lar duŋ kɛn mɛ gɔaa lɔŋ gaarɛ ya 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 ya. Bi dɔl lɛ jɛ kä thil mɛ bi käp thi̱n. Kä this message cɛ car kɛ ni da̱rɔ kɛ ni nan diɔk. Kä ɣöö bɛ bɛ la̱r yɛ. Nɔŋä liep nyiŋi diaal cakɛ ca kööp. La dee kɛ ba kɛ dɔl, ba kɛ dɔl. Gɔaa ni wä dɔl, dɔl duɔ̱ɔ̱r kä carɛ. Dɔl duɔ̱ɔ̱r kä carɛ. Ci wä kiɛt lɔ̱ŋ. La nɔ gaar liep cɛ lɛl gaar, liep cɛ lɛl gaar. Kä mi ti thin biɛ car. Okay?